natsinyani tsamareza mbola hoave amangivanganareo jiaby antanagna tsy magnadigna fa mbola mitade titovy amin'ologno antegna fa tsy hoentamagna tegna ngoma roza NG Media Group. Chifanyirako yengi lavitaro nasisimpitadiavagna zao voatery niala ny tegna tiako iegna agnila narofa te hitovy amin'olo antegna ke voatery niala komenimeny tsy miala aminarô na de zao lavitra tô manignareza fianakaviako na tsara nin'olo ny natsadignako lavitry za manignako igny tanagna tsy miala agnaty fo natsignany tsy amareza mbola hoave amangivanganareo jiaby antanagna tsy magnadigna fa mbola mitade titovy amin'ologno antegna fa tsy hoentamagna tegna ngoma roza motipody malaky manafofa mbola voasakagna tady vola manakagny antegna tohanagny voatery mijanogny mbola hoavy fô za komenimeny tsy miala aminarô na de zaho lavitra tô manignareza fianakaviako na tsara nin'olo ny ratsadignako lavitry za manignako igny tanagna tsy miala agnaty fo natsignany tsy amareza mbola hoave amangivanganareo jiaby antanagna tsy magnadigna fa mbola mitade titovy amin'ologno antegna fa tsy hoentamagna tegna ngoma roza natsignany tsy amareza mbola hoave amangivanganareo jiaby antanagna amangivangy zaho tsy magnadigna fa mbola mitade titovy amin'ologno antegna fa tsy hoentamagna tegna ngoma roza Baba Sam.